سلام كما تكونوا خميا لكم هذا حمد لكم يا alright yeah مجمرة happy Sunday guys happy Sunday and then happy Mother's Day so lovely mothers enjoying today malati beautiful starting from my beautiful wife right alright happy Mother's Day نخلهم دك أنستيو يا عدتات أنستنا عدتاتنا حواتنا قطاس كلهم بزي بقى أخنا عدا يخون alright let's go yeah thank you so كم ترى تري لكم yeah درجة ناي USA and China صبوا positive أو سمع إزالو بزاون اشتي مقلت خلونا احوات كساب سبات زاتونا عجبالكي بونه عجبالكي بونه عجيبك سوحدو تعلمو مدينة زالو سوحدو تعلمو مدينة زالو سوحدو تعلمو مدينة زالو Saving money feels right. Just like when things are packed tidy and tight. Get auto insurance that fits your budget and your needs. Save up to 10% when you bundle auto and renter's insurance. Get a quote today. عيني يا شوينانا حرري عدي نبي غاير أنا عنده غير كيركا أصل بيزا لمن يدركاي غير أنا عنده بعض مسي بدي يكون النومسي بعض مسي على التحفظ عشوينانا يا عشوينانا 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 عد وما عري عشوينانا بابا ما يدري عد وحلالي عشوينانا مرحب بيين عني أنا عنده غير كيركا أصل بيزا لمن يدركاي غير كيري أنا عنده بعض مسي بدي يكون النومسي بعض مسي عدنا لملمي عدنا كم ما يقدرني عدنا لملمي عدنا كم ما يقدرني جعلنا لملمي عدنا كم ما يقدرني عدنا
Uh-huh. Welcome, guys. Yeah, تعالوا لملمي هذا ما لملم كل ستايتس كنتو يبلك سمعك قد حرستاي اوكي حدبت كومنت تايدي باي كبزم قطر مهانكاس فلسطين ياس ودي يس قد حرستاي عفون زي كون علبو طاف داغشوا زخلو حارس زات سبعي America. Anyway, yeah, let's back, guys. Thank you. So, yeah, Kamti Zfillet. Thank you, Danny. Thank you, Lul. Kamti Zfillet. It was great. صبوا زخنا نيوس هنا سمعنا زلنا حوات بزيادة بمنطقة ناو قدم من بالي yeah market just market إجوالي ساعات yeah دحر 4 ساعات يكخفت after market جن as of now كوري خلنا ماركت حوات ناي ولا حنتي بري ماركت جنا unchanged زلو still أيتخفتن crypto كوري خلنا جن crypto is blowing crypto almost as of now like 104,400 but hello it's a book news you خونس خل كلا أيقونن بتناي trade among China يأسن زلو trade يو انتي مثلنا ودحن in detail كيدنا جن beautiful like crypto yeah خمس كل في التحوات crypto is like running 24 hours so تمالي 102 almost 102 something كلش جرنا نيرنا as of today or like added حدا شحن حدا 200 قلن added جرلو لعليه 204 almost تصبق الرقلو تصبق نيوسيو سلازي صباح most probably stock market دحان خوني خلينا نقول كلنا جن تي I know تصبق إبلنا له جنت تصبق معاسيو انتاي مثل in detail كنركبنا قال انتاي ميلو مناس كنا ونخير ما كم تخفلت كلنا اكس هنا كده حوات اب نيوز سالنا بتانا يتمالي بوست خنريانا ترامب تجبر لنا بوست مالي باينا خنجمر مجمريا يا so ناب نايت مالي إنا خنا قدمنا إلى مبصحنا يا التنيوس كله أبزي زلو alright تمال انتاي لنا ترامب على فيسبوك بوست جيراني رحوات تريواز اللهم زيايو سلازي بتقلل نايت مالي ريبورت نايت مالي قدام لما عنت زنبري أخيبا مس تشاينا زبل زلو أب سويزرلاند نيرو سلازي بزح نجر ديسكاس جيروم إبلنا زلو so بزح كا تسماميعم لا تسعات بزح نجر ديسكاس جيروم بنايت مالي so صباح زمت أنا ديتيل نتاك مسلي بزح نجر ديسكاس جيروم بزح نجر كا تسماميعم total reset negotiation friendly and then بحاصيرو اتي زنبره سممع زينا كلتشان 10 شومنتن 10 شوعات زنبره دي completely reset نخون ايو بفريندلي بتصبق بوحلل مانرز ويكا اقداسي كم زنبره بتمال زعت صوي مالتيو so ازي طقم زي جن خلتيو ني تشاينا اند اس طقمي ايو illegally صرنا زلو so ازي حسب زي احواد رايوا so an opening up of China to America businesses great progress made so كابزي انت حزنا لنا خزانه بزي انت انا نوصل زلنا حوات alright صبو كم زنبره discussion yeah of course كم ويزبنا ب US زمرح كوين ب US تطلبه يو ان US طلبه ما صبو كم زنبره discussion صبو ان بر امر friendly زخونه reset زلوي كم بحدش كاب background جميرهم كم تزارربو كم بزح نغرون زراد حيزهم كم زمصو كم زوصو تمالي لمون قصيلهم كمالي 10 ساعات يمغيرهم بايزوي سلازي زانت بزيا نو تشاينا سن امريكا بيزنس كم تخفتلا سلا نحنا انتاينا نزلنا ابز حلف فيديو صريح نري كباب 243 بليون خون سدد كابزي يخيديو كابي اسين اب تشاينا سلازي هجي كابون العلي اوبن كم تقبر تشاينا ايو زغلصلنا زلو ترامب حدا خاب تسمعمي اورايت نسخي كباب اللي فرق تريليون دحسدنا كون نحنا خالصي somehow 100 بليون دم كوسو نزي 100 جلن زلو ميبي ناب 300 بليون قصم دم كوسو قطاس زلو برودكت يري ازي عدا عبي ناي
positive ዝኾነ ኒውስ ትማሊ ከም ዝወዓለ እዮም ገሊፆም very good all right then ትማሊ እንድሕር ከምኡ ነይሩ ሎማ ዓንትኻ ከባቢ ተዘጋጊ 4 ሰዓት ድም 5 ሰዓት ገይሮም ሎማ ዓንትኻ እንታይ ውዒሎም ንዝብል ሕቶ ኢና ክንምልስካ all right ሎማ ዓንትኻ መጀመርያ ቀድማ ኣቢለ ኣሕዋት ነዚ ኩሉ ልኡኽ ኮይኑ ዝሰርሕ ዘሎ ትቐንዲ እዞም ክልተ ሰባት እዮም ከምፃልኩም ኢና ኣቶም hold on this okay not that one I like CNN is the best so ክልተ ልኡኻት ናይ USA Just moments ago, a second day of high-level trade talks between the U.S. and China wrapped up in Switzerland. The president's top trade negotiators emerged from the meeting in Geneva. እዚኦም ክልቲኦም ሓደ ስካት ሓደ ከአግረግ አምባሳደር ማለት እዩ ሓደ ከአስካት ናይ ትሬጀሪ ዲፓርትመንት ሓላፊ ማለት እዩ እዚ ሰብ እዚ እትሪኦ ዘለኹም ስካት ብጣዕሚ ሜን ወሳኒ ኣብ ናይ USA እዩ ኣብ ሰዓዚ ናይ ትሬጀሪ ዲፓርትመንት ሓላፊ ምዃኑ እዩ alright look ንስማዓዮም እንታይ ኢሎም ንዓንተ ወክሎዝ ምስ ገበሩ touting quote substantial progress and appearing to confirm that a deal between the two countries has been reached. I'm happy to so ዝዛረብ ዘሎ በንስመንት ናይ ትሬጀሪ ዲፓርትመንት ሓላፊ እዩ ኩሉ ሻዕ look this guys እዚ ዝኾነ ቃል ተዛሪቡ ፕሬዚደንት ዝኾነ ቃል ተዛሪቡ ጀሮም ፓወል ዝኾነ ቃል ድሕር ተዛሪቦም እዞም ሰለስተ እዚኣቶም ተም ቀንዲ ኪ ናይ ኢኮኖሚካሊ ፋክተር ኣገደስቲ ሰባት እዮም okay so report that we made substantial progress between the United States and China in the very important trade talks. First, I want to thank our Swiss host. The Swiss government has been very kind in providing us this wonderful venue, and I think that led to a great deal of the productivity we've seen. We will be giving details tomorrow, but I can tell you that the talks were productive. We had the vice premier, two vice ministers who were integrally involved, Ambassador Jameson and myself, and I spoke to President Trump, as did Ambassador Jameson last night, and he is fully informed of what is going on. So there will be a complete briefing tomorrow morning. All right, like Ambassador Jameson دحر كنقول فينا نجزي حوات ولا حد سجى ما يكون so أبزيا أنتي جرنا أمزب زلو okay yes Ambassador Jameson نبعلو مسؤول خمس نبرة سكات نبعلو ويكا بسمنت نبعلو and Trump ون involve بخمس جبرة بتليفون قلت أنا له so بتصمو زبالة وايت هاوس عن طبو بوست جبر وازلو نبقى خمس سنة don't worry أبراه الله وده حبي what is this here we go White House عن طبو بوست جرا مازلو secretary of the Treasury Scott Bessent تزارب سنحي مالتي لما عندي أزي حجوز خونة I'm happy to report this نزل report زي بق أزي حجوز خونة نزل بزعبة زي ناي among us من United States and China نبرة نزل trade نبرة تصبو كم تسامعوا تصبو deal كم زقبرو finish كوين مالتها يكونن نحوات تودي مالتها يكونن سلازي جم تصبو نجر درجة خمسة حزنا حدا عبي progress كم زقبرنا يبزلوا مالت قليت الله دخلت معلت نبرة already then مجمران سويسرلاند thank you نزي host زقبرو سويسرلاند نزي ما أكلاي كوينهم نزي سمم عزيز قبرو مالتي government أزي أمسكينه that's good wonderful then كل كم يزولو زلو great deal of productive we have seen بقى بزح نجر تزقبرو deal سي أزي وتسيتها وخمس نبرة إزقلت لنا زلو so كلها positive يا أزي we will give you detail tomorrow here we go that is the most important ها سبعنا جوه detail بزعبازي insight وشتو كقلت قلنا يم so صباحنا خنقلت إذا خنبلو خلنا جن أزي positive كم زلو إن نزلنا أزيون there's productive كم زخونة إيو باتلنا له I can tell you that the talk were productive صراحة صباح كن بوكو منا اتزنبر نازر الربجن أزي productive كم زنبر وتصيد أو خمس زنبر مزقلت قلنا زلو انتايو تي مجمرة 145 جرام زلو ناب 8 لما اللي سموه ناب 5 لما اللي سموه تشاينا انتايلهم ازي كله صباحنا ما قلت غير صباحنا بها جن ازي وتصيتاوي كم زنبره
ይዝገልጸልና ዘሎ እዚ ዋላ ፕሬዚደንት ውን ብቴሌፎን ኢንቮልቭ ከም ዝገበረ ቴሌፎን ከም ዝድውሉ ነበሩ ከም ዝኾነ አይ ስፖክ ቱ ትራምፕ ውን ይዛረብ ከም ዝነበረው ያ ኢኒሻል አምባሳደር ጀመሰን ውን ባዕሉ ምስኡ ከም ስለ ዘሎ ክልቲኦም እዮም ተም ልኡኻት ከይዶም ነይሮም so this is very big point alright እዚ ዓለማዊ ወይ ውን like you know ክልተ ዓበይቲ እዚኣተን ናይ ንግዲ ክልተ ዓበይቲ ብቁጠባ ዝዓበያ ኣብ ዓለም ኣብ ናተን ጽልዋ ኣብ ሙሉእ ዓለም ጽልዋ ከም ዝፈጠረ ናይተን ባእሲ ማለት ስለዚ ነገራት ጽባሕ እንታ ክመርሓና እዩ ናበይ ክቕፅል ግን ጽባሕ ክርኤና alright ቅድሞ ቻይና ዝኾነ መልስ መሊሶም ኣሎ alright ናይ ቻይና ካ ፕሪሚየም ቱ ፕራይም ሚኒስተር ካ እንታይ ኢሉ ካ ናብ ናቱ ካ እንሰምዕና so ማዕረኽ እንደይ ከም ተቐበልዎ ኩሎም alright let's go to X Trump when አንተ ተማሊ ዝበለ ናይ ትራምፕ ሎ ዋላ ሎሙ ውን ትራምፕ እንታይ ኢሉ Trump yeah by the way thank you happy mother's day ልናሎ ትራምፕ ነተን ደቂ ኣንስትዮውን okay thanks Trump so እዚኣ ታነምባ ፀናሕና ፖስት ገይርዋ ዘሎ so breaking USA announced China trade deal in Geneva very good but detail ገና የለን ኣሕዋት ወላ ሓንቲ ዲቴል ውሽጣዊ እንታይ እዮም ተሰሚዖም ጽባሕ ንግሆ ኢና ክንሰምዕ ሰዓት ኣይፈለዩን ጽባሕ ኢና ክንርኢ ማለት እዩ so ናይ ቻይና ፕራይም ሚኒስተር እንታይ ኢሉ ሓንሳብ ናቱ ክንርኢ ኢና እዚኣ alright ኣብዚ ኣሎ so China እቲ ቫይስ ኮመርስ ሚኒስተር እንታይ ኢሉ any deal to be rich will be China's development interest ዝኾነ ዲል ህጂ ንገብሮ ዘለና ከምዚ ንኤሰ ጥራይ ጥቕሚ ይኮነን so ንዓና ውን ጥቕሚ ከም ዘለና ይገሊጽ ዘሎ ማለት ክብል ከሎ ንዓና ክብል ከሎ ኾነ ቻይና ማለት እዩ ስለዚ እቲ ዝነበረ ሚቲን ኢምፖርታንት ፈርስት ስቴፕ ኢልዎ okay ቀዳማይ ስቴፕ ግን ኣገዳሲ ፈርስት ስቴፕ ከም ይብሎ ኣሎ alright good then there are some differences ገለ ፍልልያ ኣለና some not a lot ኣሕዋት some difference ገለ ፍልልያ ቁርብ ከም ዘለዎን but yeah fractions are you know unavoidable ኩሉ ሻዕ ነገራት ደቀቕቲ ነገራት ክህሉ እዮም ኩሉ ሻዕ ክትሓልፎም ዘይትኽእል ነገራት ክህሉ እዮም እዚኦም ግን ሶልቭ ክገብሩ ከዓ ከም ዝኽእሉ እዩ ዝነግረና ዘሎ so the nature of China US trade relation is mutual win-win okay very good እቲ ንገብሮ ዘለና ንኽልተና ጠቕሚ ከምዚ ዩኤስ ጠቕሚ ጥራይ ኣይኮነን እዩ ዝብለና ዘሎ ንኽልተና ንገብሮ ዘሎ ገለ ቁርብ ዲፈረንስ ኣለና እዚ ንገብሮ ዘለና ምችዋል ግን ንኽልተና ምችዋል ዊን ዊን ንኽልተ ጠቕሚ very good ማለት ካብዚ ዩኤስ ተጠቂማ ጥራይ ክትወፅእ ኣለዋ ማለት ኣይኮነትን ወይ ከዓ ካብዚ ቻይና ተጠቂማ ጥራይ ክትወፅእ ኣለዋ ማለት ኣይኮነትን so ነቲ ዝነበረ ግን very important steps ከም ዝበሎ ከም ወይ ተማለ ቪድዮ ገሊጽያ ነይረ ኣሕዋት ቻይና ናበይ ኩነታት ከም ትኸይድ ከም ዘላ ዲፍሌሽን እናላ so China ውን እዚ ጉዳይ እዚ ኣሸጊርዋ ከም ዘሎ እዩ yeah so we are going to inject more certainty and then stability into the world economy I like it እዚ ንሕና ሕጂ ዝገብሮ ዘለና ንዓለም ብሙሉ እቲ ክላሪቲ ዘይነበሮ ንጽርነት ዘይነበሮ ወይ ከዓ ዘይምርግጋእ ዝነበሮ ሕጂ ግን እንታይ እዩ ዘሎ ኢንጀክት ክንገብሮ ኢና so technically ክንሰማማዕ ኢና ንጽርነት ክህልዎ ይብለና ኣሎ point እዚኣ ጥራሕ ንባዕላ ተኣኽለና ኣሕዋት so እዚኣ ንባዕላ okay ኣብ ዓለም ሽግር ፈጢርና ዘለና ቅልውላ ፈጢሩ ዘሎ ናይ ግዜን ክልቲአን ዓበይቲ ሃገራት of course ኣብ ናይ ኢኮኖሚ ናይ the whole ኣብ ናይ ዓለማዊ ቁጠባ ቅልውላ ፈጢርና ዘሎ እዚ ሕጂ ስቴብል ክንገብሮ ኢና እዚ በቃ ሓላስ ጠጠው ከነብሎ ኢና እዚ ግን mutual win win ንኽልተና ብዝጠቅም ከነረጋግዖ ኢና እዚ ግን first step እዩ ይብለና ኣሎ so China is ready to work with the USA to manage a difference እቲ ፍልልይ ዘሎ ፍልልይ ክህሉ of course ናይ ግድን ኣመንጎና ፍልልይ ዘሎ ቻይና ማነጅ ክትገብራ እያ ምስ USA ክሰርሓ this is what we want ኣሕዋት እዚ ኢና ንፅበና ኢና this is what we want so our market stock market እዚኣ እዩ ዝደሊ ፀኒሑ clarity ንጽርነት and then stability that's it so እዞም ሰባት እዚኣቶም እንታይ እዮም ተራድዮም ፅባሕ ናብ ዝያዳ ዲቴል ክንሰምዕ ዘለና so እዚ ግን ወላ ብቻይና ፖዚቲቭ መልሲ ኢና ንርኢ ዘለና ኦኬ ያ ትራምፕ ኢሉ እኮ ንሕጎስ ኢና ቻይናውን ቁጠባ ክትከፍተልና ምኻረት ንኤሰ ኢልና ኣሎ ኣነን ፕራይም ሚኒስተር ብቻይና ከዓ ሄ ንሕና እውን ሕጉሳት ኢና ዝቐዳማይ ሰብ ጌርና ዘለና እዚ ግን ማለት like some difference የብልናን ማለት ይብላል some is ብሎ ዘሎ ኣዝዩ some ማለት እዩ እንታይ ደኣ እዚ ግን
ክንፈትሖ ንኽእል ኢና እዚ ናይ ክልተና ውን ይብለና ኣሎ ሶ ኣብ ዓለም ሙሉእ ቁጠባ ክነረጋግእ ኢና ይብለና ኣሎ well that's all we want yeah so ኩለነተን ኮርፖሬሽን ይኹናተን ቢግ ኮርፖሬሽን ዝኾና ወላ ፓይ ኮርፖሬሽን ክረጋግዓ ኣሎ መሬት ክረጋግዓ ይብለና ኣሎ that's a very good point صحوات so breaking news China's vice not the premium war እንታይ ኢልና ዘሎ trade discussion were yeah constructive and made as you big ዝኾነ ለውጢ ወይ ከዓ progress ከም ዘርአዩ እዮም so both of them ክልቲኦም ብዙሕ ጥቕምታት ከም ዝሃቡና እዮም ዝነግሩና ዘሎ both side ግን reached an important ዝኾነ ዓይነት ነጥቢ በፂሖም ኣለዉ so እንታይ እያ ብክልቲኦም ታ important ዘላ ነገር ጽባሕ ክነግሩና እዮም most probably እቲ 145 ገይርዎ ዘሎ extend ክገብሮ ን9 መዓልቲ ትራምፕ then ቻይና ከዓ እቲ 125 ገይራቶ ዘላ like ጠጠው ተብሎሞ ስለዚ እቲ ህንካን ሃባን ናይ ንግዲ ይጅመር ድሕሪኡ ያ maybe ወርሕ ክወስድ ይኽእል ክልተ ወርሕ ክወስድ ይኽእል ንስታክ ኒ ማርኬት ወላ ሓንቲ ሽግር ኣይክፈጥርን ትኽእል ማለት እዩ ያ so this is both side ግን ኣግሪ ከም ዝገበሩ እዚ ናይ ቻይና and US trade consultation mechanisms በቃ በሓንሳብ ከም ዝሰርሑ already ተራዲኦም ኣለዉ በሓንሳብ ኣይውዳን ይሕዋት I know ማለት ክልተ መዓልቲ ገይሮም እንዲኦም ዲል ወዲኡ ነው እዚ ዓመታት እውን ዘይክውዳእ ይኽእል በቃ ንሕና ወላ ዓመት ይኽእል who cares ግን ጠጠው ይብል እቲ ማርኬት ከም ዝነበረ ይቐፅል ዓመት ዲኽወስድ 6 ወርሒ ዲኽወስድ 2 ወርሒ ዲኽወስድ 8 ዲኽወስድ ስዑ we'll see that so ጽባሕ statement be issued on May 12 ለና ኣሎ May 12 ጽባሕ ይዝኾን ዘሎ እቲ statement እንታይ መስል ጽባሕ ክገልጽልናዮም way well read statement ሓበሻ education ጽባሕ ወና ገዛና ኣለና ናይ ንግሆ ደን ከምጽኦ ሰዓት ክንደይ ክነግርዎ ብሙሉእ statement ከነምጽኦ ኢና ኮይኑ ተሪፊ ግን we are waiting ቁጠባ ክጽበ ዝኽእል ዘሎ as of now እንድሕር ኢናዮ crypto is moving ኣሕዋት እዚ good news ንክሪፕቶ ሙቭ ገይርዎ ኣሎ ክሪፕቶ እንድሕር ኢኹሞ ወኻልእ ክርኢ ንኽእል ኢና about 14300 something yeah and then yeah pre-market ገና ኣይተኸፍተን ዘሎ very much እዚ ይመስል here you go ጽባሕ ምናልባት ትራምፕ ናይ ምሸት ናብ ስዑዲ ዓረብ ናብ ሚድል ኢስት ስለዝገይሽ most probably ቅድሚ ምጋሹ እቲ ኩሉ ጽባሕ ዝበሃል ጽማቕ ክንሰምዖ ንኽእል ኢና ሰሚዕና ንሕና ንጽበያ እንታይ ኢና ጠጠው እቲ ፓውዝ ክገብር ሓንሳብ እቲ 145 ልሞ ዘሎ ክሳብ ስምምዕም ዝውድኡ ማርኬት ናብ ስቴብል ክመጽእ ህንካን ሃባን ንግዲ ክጅመር ጠጠው ይብል ሽዑ ንሶም ክጥዕሙ ይግበሩ ሽዑ ክጥዕሙ ይግበሩ ንሱ ጠጠው ተዘይሉ ግን ቁርብ ኣሸጋሪ ክኸውን ይኽእል እዩ ሶ ጽባሕ ነዚአን ዲቴል እዚአን ብውሽጢ ኢና ክንጽብሕ ኣዘፍናው ግን ወላ ሓንቲ ዘለና እዚ ጥራሕ ዘለና ሓበሬታ ወይ እውን እዚ ጽቡቕ ኒውስ ምዃኑ ክልቲአን ግን ኣብ ጽቡቕ ኩነታት ከም ዘለዋ ክልቲአን ከም ተሰማምዓሉ ኣገዳሲ ምዃኑ ፈሊጠና ኣለዋ so I didn't know that let me share to you guys this one I copy this news abzi aqad maxada daqad waqti akhari share gabrakum ma I don't know I don't believe that maybe if it does that would be great crypto this I have no idea no clue maybe true or false let's get it together let's look at that all right rumors which Trump announced 0% tariff deal with China tomorrow market are about to explode I don't know I don't know but we can ask that you know and the this is crypto Trump صباح 0% tariff deal with China خبليو
maybe ካብ 0% ክብል ከሎ extended in like somehow ማለት yeah, you think they're like dropping the coin? I don't know. I don't know. I don't know. I don't know. I was like, this is amazing news. I don't know. Anyway, positive news صباح كبري ምክንያቱ ወላ ሓደ ሶርስ የብልናን ፅባሕ ዲቴል ክመፅእ ግን ወላ ዜሮ እንተዘይገበረ ላይክ ንግዜ ፓውዝ ክገብሮ ግን ይኽእል እዩ ትራምፕ ማለት I don't know. Some ገለ ኢንፎርሜሽን ተረኸብኩ እንደ ኮሌክት ክገብር በዚ ሓድሽ ነገር ዝወፀተል እዩ X by the way ቀልጢፍ ዘምዞ ፓኪስታን ቻይና ብላ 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 so nothing this is all we have ኣሕዋት so ናይ ፅባሕ ሰባት ይግበረና ፅባሕ እንታይ ከስማዓና እዩ ንዝብል ሕቶ ነዚአና ክንምልስ again and again happy mother's day and then ፅባሕ ብዝህብና breakdown ኣዝዩ ንቁጠባ ኣገዳሲ as of now ግን ክሪኦ ከለና crypto is up market is up most probably after our market up ክኸይድ እዩ ፅባሕ mostly yeah ፅቡቅ ክንርኢ ንኽእል ኢና ማርኬት ግን ኣናውንስ እንተዘይገይሮም ግን ቁርብ ናበይ ክላሪቲ ንፁርነት ስለ ዘይብሉ ማርኬቱ ናብ ዝኸዶ ዓቕሉ ክፀበ ክእል እዩ okay so that's all thanks so much see ዘለና ካልእ ዋላ ሓንቲ ይብልና ንሕዋት this is all what we have thank you what do you think about Tesla Tesla is doing great yeah Tesla is Sami, yeah, Tesla is the one enjoy to go brahji. Maybe and the hair as a deal to book him Tesla هري أنا خلنا مفارق ناب سلسلة إيتن حمسان جزء هري أنا خلنا هنا Tesla تحنتي ناي China يأسنس من معتدلي more Tesla more مكاين اب China سلت شيء مالتي على إيقونة so yeah سلزي نتسلا تبع زي good news you maybe 350 gets ناب some زي next week هري أنا خلنا Tesla maybe نعم maybe خبل كله كن تصبح نهبا تصبح نرخبا detail مسببنا so at least نتسعى مع التطور تبلهم yeah we'll see like Tesla 350 easy هري أنا خلنا by the end of this next week مالتي منات fundamental Tesla is getting stronger and stronger مالتي so what positive news yeah like so with this positive news the stock market will be dovish yes Benny yeah it will that's why crypto we have so far crypto is up so this is good news ክሳብ ዝኾነ ፅቡቕ ነገር ክንርኢና ፅባሕ ስለዚ ፅባሕ ትሬድ ንገብር we'll see what happen how we going to deal with it دحر فيسبوك بوست خبري باي ذا واي ماركت مستخفته ساعه 6 انا خفت عندي اوفر نايت لايك انت اكت خبر شعو انت اكت خبري ماركتنا شعو نعدل كبنا يا احوات ظهر ان نابتي كل شعب يخم تخدوا ويبل سوري ربنا هود كدكم تشك تقبروا تخلوا ربنا هود كدكم let me share this ماركت انت عدلات كم ذهب نابنت تسلا Palantir mostly إذن نتسلا عندي Nvidia yeah بتمطاطني most important نتسلا أزيو هاي جبراز خلي yeah Robinhood overnight علىكم حال ساعات شدشته like ساعات شدشته بنا Eastern time yeah كفتي ساعات شدشته ولا ساعات 4 So Tesla after hours Friday almost 300 أكلت جرازلا so maybe like jump هتجبر right always 303 306 309 كري أنا خلنا صباح أتجن زرزرات خير نخل مالتي بحد so yeah ناي صباح يجبرنا ويون لما أنت مشيتون دحين update اللي update نتا جبرنا كنا زخانة pre market as of now ولا حنتي لن كرينا جن crypto is enjoying crypto حدا ملكتين بعلو مالت crypto ندحر يخير عليه as of now see almost 1% يكون up كيلو لو so حدا عبي نجاري كريبتو 108 يا بتحني راه هاست so all time high مالتي so نازداك كلهم زياتهم خدي خليهم صبوا جيرهم صباح زين يوزي بزياده زرزرات مسرخنا زرزرات غا positive wise ندير كوين مالتي thank you all right guys I will see you next time and then thanks so much we'll see what happened happy Sunday yes again thank you 109 what is that 109 what is Simrat 109
I'm ready to trade. Yeah, I will do. I am ready to trade too, my friend. Monday, tomorrow. Wake up. ساعة فرقان. Yeah. Buy some, like, and then trade it. Not personal advice. Yeah, I have to get it tomorrow, at least good money. Thank you. Yeah. Maybe nothing news, and thanks so much. Oh, Bitcoin. Yeah. Oh, Bitcoin 109. Okay, 108 مثل نيرو. Yeah, thank you. Yeah, almost like 15 ريفالو. Bitcoin 10 like 209 شحدة هايس بتحا نيرا. So as of today comes the as الله almost 204 فرقان بتحلا. So Bitcoin is حدا عادي ممهر ويكا عابي نجاري مالتي. Last call my source nothing. Thank you. I'll see you guys. Bye bye.